Martin. Ni Ti'n nôl. dweud, o'n i ddim wedi trafod y sgwrs yna ar y stream o gwbl o. Na. Oh, brilliant. Okay, great. Okay, bye Fidey. Right, so croeso nôl i'r stream. O'n i'n trafod pethau reit diddorol cyn, sydd ddim yn diddorol i chi, achos chi ddim yn gyda glawr e, ond nawn ni sgwrsio eto am y pwnc yma. Felly, right, na I just... So, wnaethon ni stream o'r gêm yma. Mae'r gêm yma gan Wales Interactive. Nhw oedd wedi wneud enaid coll, a ni wedi just wneud bach o playthrough o'r gêm yna. A, just bydd e'n good. Mae'r gêm yma yn gêm arswyd, so os chi ddim yn 18, ewch chi peidiwch â gwylio hwn ragor, achos falle bydd pethau yn y gêm. O na, fi wedi wneud yr un peth a hynny coll. Rhaid fi mynd nôl nawr. Rhaid fi roi'r opsiwn Cymraeg ymlaen. Felly... Beth oedd y gym na nath ni'n chwarae yn Almaeneg? O, hwnna oedd Resident Evil 7. Marfer da. Gwaith cartre. Ie, rwyf yna'n game really da. O na, os fi'n symud unrhyw beth arall mas o fe, mae fe'n dangos y thing yn dyw e. O, so fi methu edrych ar stuff, na ffain. Na i mynd nôl i hwn a just ddim trio edrych. Ti'n gweld e, so mae hwnna'n digon. Sorry pawb. Right. So... Kieran wedi gofyn, pam ydych chi'n chwarae mewn Almaeneg? Ewydd, mae popeth, mae mwy o ofn yn Almaeneg. Ond codi mwy o ofn. Ie. Ie, mae fe'n... Oh god, nôl â ni. Ooh. Llythyr. Neu magazine ydi e? Ie. Ond, peth cyntaf mae rhaid i fi wneud yw mynd nôl i'r menu. Achos o'n i wedi wneud yr opsiwn Gymraeg, yn ni? Ie. Doi. Settings. So os chi eisiau gwybod, a mae gyda chi gêm yma, ond chi ddim yn sylweddoli bod yna fersiwn Cymraeg, ti angen mynd i'r opsiynau sain a mynd dra i Cymraeg. Dyna ni. Hwra! Falle na i roi is-deitlau, achos fi'n credu mae hwnna'n handi i bobl falle sy'n dysgu, sydd ddim gosodiadau. Mae'n handi i ni hefyd. Opsiynau cliw, Cymraeg, opsiynau graffeg, chwarae gemau. Falle bod e'n automatig bod e'n dod lan. Dangos cynghorion, Right, neu cymryd bod e'n... Pam ydy'r chatbox wedi colli'r custom CSS wedi roi e? No! Na. Damn it, chatbox. Cofio siopa yn y siop nwy ddau? Wrth gwrs. Paid anghofio? Ble mae'r clustog? Mae'r Y clustog? gobenydd. Neu gobenydd. Be'r un yn chwarae? Yr un enwog. Oh god. Right. O na, mae'n dal cael y custom CSS fi. Apparently. Ooh. Right, dyma ni. Cydio. Mae fi'n darllen. Saif y siampl drawiadol y bensarniaeth gynnil wrth ymyl ddeheuol Cymoedd Cymru.
cymerodd ei arddull o ddiwedd 19af y 19fed ganrif yn y craidd mae'r tŵr siâp petrial a chwrt mewnol canoloesol sy'n cysylltu cynllun anarferol yr adeilad sy'n cynnwys cyntedd, ystafell groesawu, cegin, ystafell frecwas ac ystafell gemau. Ynghlwm wrth gefn y tŷ mae capel wedi adnewyddu sy'n cael ei ddefnyddio fel stiwdio gelf ar hyn o bryd. Mae'r tŷ yn adeilad restredig gradd 2 a cafodd adnewyddiad helaeth yn ddiweddar gan y perchnogion newydd y teulu Webb Thomas. So, ti'n tybio dyma'r lle ydy ni sy'n neud synwyr taflu. Right, ble mae'r ffôn? Right, ys rhywbeth fan hyn. Oh gosh, mae mor dywyll. Ie, dyna methu ni. gweld unrhyw beth. Ie. Fel fy stafell gwely. OK, fi'n gwasgu. Ooh. OK, mae hwnna lan. Mae hwnna'n yr... Oh, mae Chloe ddim yn hapus. O, gwbl. Chloe. O na, Chloe. Ww. Na, come on. Mae ffrindiau dych chi yng Nghymru sy'n gyda enw Chloe. Ti ddim yn dweud Chloe. Chloe. Codwch y ganhwyll bren i oleoch ffordd. Ble mae... Mae fe mor dywyll. Fi ddim yn gallu gweld. OK, ble mae'r canwyll bren? Ydy o fyna? Fi'n credu bydd rhaid fi'n mynd yn y settings i wneud e'n fwy golau achos ar hyn o bryd. God. O, di hwnna'n... O, dyna ni. Oes rhaid hysbysebu'r streaman mature. Yeah, so... Iaith gryf. Iaith gref a... Ond, pwysig iawn i ddysgwyr. Ie, di. So, Ond, fel... A mae fe'n treisgar mewn rhannau hefyd, so... Canwyll. O, mae fel tŷ Tredigau. O, a cnocio hwnna. Peidiwch cnocio dwywaith. Audience, mae'n locked at everyone. You do not need to meet the minimum requirements to use this feature. Be ti'n siarad am nawr? Ar Twitch. Hywydd... Be? Hywydd mae'n... Dyn nhw ddim yn cymryd Cymraeg fel iaith sarhaus. Rwy'n meddwl ti'n gallu creu fel subscriber-only stream. OK. Ni ddim eisiau neud hwnna. O, OnlyFans. Bydd dim ond 3 person neu 4. Oh, God. Ar hyn o bryd. Come on, guys. Bydd y enw YnChwarae yn kind of like roi connotations wahanol. Nes i ddim meddwl am hwnna. Oh my gosh. Mae cnocio yma just yn... Right, rhaid bod rhywbeth yma. Knock, knock, knock. Oh. It's not true. Na. Amazon delivery. O, dyna ni. Yeah. Ni jyst yn gadle mynd. Gwythio. Tynnu. Yn dyffodus ti'r pwer. Rwy'n dy gasau di. Hwna ddim yn fi, cariad i. Oh, God. Rwy'n gasau di. Mae rhywbeth yn fflachio fan'na. Dwi ddim yn siŵr os bydd unrhyw un yn textio roi'n dy gasaid. By ti'n regu? Yeah. Yeah. Gar fyr iawn. Yeah. Dyddiadur Chloe, 10 o Hewdref. Gadawodd hi fi'r holl flynyddoedd yn ôl a nawr mae'n dod mewn i'n bywyd yn ddi-seremoni ac yn disgwyl i mi. Oh. Hello? Pam ydi sŵn fi wedi... Hello? Hello? What? Mae'r sign fi wedi just like... Discord wedi colli sign Discord. 1 munud, bydd fi just restart y Discord fi. Damn it, Discord. Mae Discord fi'n gwneud hyn rhaid weithio. Mae'n really annoying. Nôl ni. Nôl? Hey, Sorry, nôl ni.
Mae Discord yn gwneud hwnna rai weithiau am fi. Mae'n really irritating. Nath hynny codi ofyn arna ti. Yeah, roedd fe'n just like suddenly, roedd fe'n just dawel. Bod ar ben dy hun o. Roedd just angen capture y game eto. Mewn ti ofnus. Beth yw'r byd mae'n capture o? Mae'n just capture a little tiny box sy'n dweud unmute. Oh dear. O ie, fes dim byd ar y sgrin. Oes rhaid i fi wneud unrhyw beth? Na, mae'n Dwi'n credu mae problem di- ochr fi. Dyma ni, ni'n nod. OK. Ysbryd. Right. Cydio. So, roedd fy Discord Ydy ni? just like, no. Mae hyn yn syniad. Ydy ni fel grŵp yn gallu treulio nos yn tŷ Trediga? Ti Trediga. Ie, maen nhw'n dweud mae'n ysbrydion yn hi Trediga. Oh. Fi'n siŵr. O. Ydyn ni eisiau gwneud hwnna? Bydd hwnna'n... O, fi'n credu mae wedi cloi hon. Bydd ni gallu live stream coch. noson yn ti Ie, fel Crio. haunted. Bydd e ddim yn chwarae wedyn, bydd e'n crio. Yn chwilio. Yn gallu. Yn cachu, ie. O'n i'n just... Oh, beth oedd hwnna? O, just blew. Just fel llwch yn yr awyr. Ti'n swnio fel fi, 11 mlwydd oed. Beth? O. Stephen. O. O, gorfod tynnu fe nôl. Little Stephen. Mae pobl yn dweud mae'na ysbryd yn y canolfan ddinesig yng Nghas Newydd hefyd. Ie? A weithiau, wrth gwrs, mae rhaid i fi wneud y late shift. O. I'n arben fy hun, tan like 9 o'r gloch. Ti'n meddwl, ni wedi bod yma, dyn ni? O, O, mae rhywbeth fanna ni ddim wedi edrych ar. Ww, amlen. Utility bill. Bill, ie. Okay, dim byd diddorol. Dyna'r Oes stimulus na o dafell arall? O. Na. Beth yw hwnna? Y lleia. Oh, just... Ie. Oh, ie. Okay. Right. So, mi trio'r chwith y tro ma. Mae mor dywyll. Lle na i troi'r thing lan so mae'n llai scary. Oh, gosh. Oh, beth yw hwn? Canolbwyntio. Darllen. Stori tu efn i'r artist a gyflyn Raeg a Robrin Jessica Webb Thomas gall ysbrydoliaeth ddod o unrhyw le o unrhyw beth. Caiff un fi ei chymell gan fy merthynas ar byd hwn a'r hyn rwy'n teimlo cysylltiad ag ef. Roedden ni'n gwybod fy mod i am fod yn artist yn 9 mlwydd oed. Roedden ni wastad yn chwarae gyda chlai ond nes i ddim sylweddoli fod gen i wir ddawn am gyflwyno nes oedden ni yn fy narddegau ac rwy'n parhau fod wrth fy modd ag ef hyd heddiw. Mae'r clymau rydym yn ei gwneud fel bodau dynol yn fy ryfeddu. Mae'r cwlwm cryfaf rhwng mam a'i babi. Roedd hi eisiau bod yn kangaroo pan roedd hi 9 mlwydd oed. O ti? Ie. Oh, Ie. nice. Right. Siomedig. Nath e ddim digwydd. Na. Na. Mae fe'n Mae eitha fy- uchel mae fy geisiol i nhaid yn fod yn ddi- dig. Ie. Tiod, Dim fod digon yn o kangaroo. poced iddo fi. A dwi'n gythio falle. Dwi newydd edrych ar y fideo nath Kieran postio, a Beth? mae rhywun di curo'r gêm ma mewn 2 munud 54 eiliad. Oh, sit. Bloody speedruns, i'r twyllo. Twyllo, ie. Probably datblygwr wedi rannu rhyw tric. Radran iechyd y gwasanaethau cymdeithasol i sadran lles plant. Mae yna rhywbeth ynglyn â plant a ffilmau arswyd a games arswyd. Just, oh. O ie. Fel The Ring. Ie, yn union. Oh, God. A Shining. The Shining. Gwarchodaeth prawf gyda'ch merch. Ar ôl cytuno cyfnod gweithredu
yn anfon llythyr olaf. Na, twins yna'n eitha scary. O, Llythyr ie. olaf o gadarnhad atoch yn gywir Julia Andrews. Julia. Mary Poppins. Dim Julie Andrews. Julie Andrews. The hills are alive Peidiwch. with the sound of... O, mae hwn wedi cloi hefyd. O, Damn. dwi'n gwylio'r speedrun ma. Mae'n neidio trwy'r to. O, that's hwnna'n ridiculous. Mae'n neud rhywbeth. Fi ddim yn deall. Mae'n just cerdded trwy pethau. Glitcho. Boo. Boo. Boo hoo. Boo. Bwgan. Bwgan. Bwgan y brain. Bwgan. Mae rhaid fi dysgu sut i redeg. Mae hwnna'n mynd i bod yn handi. Na, ddim yn bywyd go iawn yn y gêm. Oh, god. Sorry, bydd rhaid i fi wneud y settings ar opsiwn yma. Sa'n gallu blymu'n gweld unrhyw beth. Ie, mae'n lot mwy llachar yn y fideo ma yn y speedrun. Ie, yeah, achos nhw'n gallu gweld popeth. Right, sorry, Oh pawb. my... So fi wedi gwella gymaint o hynny. Sorry. So beth bydd e? Disgleirdeb? So fi wedi gweld lot o wahanol... O, fi gallu gweld y bit yna'n well. Sorry, nes i symud am llygorin fyna. Neidio gymaint. Ti'n mynd i orffen gyda fi eto, ond dwi ti yr ast hunanol. Waw. Okay. O, mae'r golau yna'n niwr. Peth? Okay. Hello, Bobo. O. Lly llosgi hwnna? No. Methu agor hwnna. Bobo. Ooh, but it can't. Bobo. Right. Stephen, stop dweud bobo, mae'n really criplo fi mas. Nes i ddim yn un o fe. Dyna fy nghath. Mae hi'n Pokemon. Na, mae hi'n Pokemon. Mae hi'n ddweud ei enw ei hun. Fel Pikachu. Be, Pika? Yeah, bobo. Oh, please paid wneud y sŵn yna. Yeah, Bobo yn y chat. Bobo. Na. Dyna yn union sut dwi'n sillafu Bobo. Gyda'r prif lythrennau fel na. So efallai mae Kieran yn nabod fy nghath. Falle. Neu fi. Uh-oh. Wyt ti yn fy nhi, Kieran? Mae'n cuddio yn fy cwpwrdd. Ni eisiau gamau bod i fyny, ydy ni? Na. Be, cyflymder? O, dyma ni. Mae hwnna'n neud gwahaniaeth mawr. O, mae yna loads gwell. Actually gallu gweld popeth. Mae'n gêm hollol wahanol, ddo, ond llai scary ar hyn o bryd, ond yeah, gwell. Mae'r chat ma'n codi ofyn arna. O, weles i ddim hwn. Oh, god. O, wait a sec, oedd hwnna ffordd o'n i wedi dod mewn? O, wnaeth hwnna just gympo. O ble? O, o'r ochr. O'r ochr.
O, mae Kieran wedi dweud troi o gwmpas. Ie, mae yn fy ni. Kieran. Dwi'n nôl cricket bat. Nah, whatever. O, nhw ddim yn gadael ti agor y drws yna yn gyflym iawn. Dwi eisiau gwybod yn y chat os mae unrhyw un erioed wedi gweld ysbryd. Cwestiwn da. Ie. Fi ddim. Fi ddim. Dwi- Wyt ti? Na. Na A fi. dwi'n hoffi ysbrydion, dwi'n hoffi'r pethau O, yma. Casper. Ie. O, gwaed ar y llawr. O'n i ddim wedi gweld hwnna. O, nes i ddim gweld draw fan hyn o chwaith. Oh, god. A, beth sydd fan hyn? Na, dim byd. Na, oce. Wel, os mae yna gwaed, ble mae'r corff? Ugh. O, paid nawr. Paid Cyr. nawr. So rhywbeth fan hyn fi'n gallu gwneud. Ti'n mynd i orff yna, ond ddim... Ti'n gallu llosgi'r Ie, o'n i'n meddwl na. Ond beth yw'r... fel mewn Zelda. Na, mae ddim yn gadael fi. O na, mae'n her yn y rhyfan. Du-du-du-du-du-du. Mae ddim yn gadael fi agor e, mae angen rhyw fath o allwedd. Oh god. Oes na rhywbeth fan hyn? Na. Rhywbeth yn y hadau? Nope. Ie. O. O. Right, ni ddim wedi bod trwy fan hyn eto, dyn ni? Na, mae ddim yn gadael ni. Ah, come on. Beth ti'n edrych am? Ffeindio ffordd i mynd rhywle gwahanol. So, credu... Mae yna ysbryd yn y chat. O, Paid. Ww, Pwy yw'r ysbryd? Gengar. Na, ofnanwy. Ah, come on. O, fi Mae... ddim wedi bod lawr fan hyn, ydw i? Ta ni... Mae'r holl... O ie, ni wedi bod mewn fan hyn. Ydyn ni? Ie. Os oes So, gen ti yr Better TTV emotes plugin ar Twitch, bydd ti'n gweld Dancing Ditto Pokemon. Dancing Ditto. O, fi wedi ffeindio stafell arall, guys. Woo! Ie, bydd rhaid i ti llenwi fe mewn gyda beth mae pobl yn dweud yn y chat, achos dim modd i fi gweld e heb spoilio'r game. A minimiser pethau yn y stream. Pwy yw'r pobl yma yn y gwynebau ti'n gallu defnyddio fel stickeri yn y chat? Pobl Twitch neu pobl... Maen nhw'n Os just dim- streamers. Methadone. Llawer o'n nhw. Nid Dissolve the dispersal tablet. Nid beth? nid staff Twitch. Sy'n siŵr. Na. So, Oh gosh. thing. O, fi wedi wneud e eto. Cyffroes. Right, fi'n mynd i newid e, so fi ddim yn ario ymlaen. O, dyna ni, fi'n gael dweud hwn nawr. Hey. Okay. O, i ti di install o'r plugin? Na, fi'n gallu gweld e ar sgrin. Right. I ti eisiau link i'r plugin? Na. Okie dokie. So, oedd y person ar methadone, O, sy wastad yn peth positif. ie, maen nhw'n ceisio O, newid. na. Missing child, poster. Uh-oh. Ond fi'n cyfieithiad o fe i'r dde O, hefyd. fi. Oh dear. Tybed beth sy'n digwydd os ni'n ffonio'r rif ar hwnna. Yeah. Fi wastad yn wyndro hwnna os ni'n neud hwnna. Oce, beth sy'n fyna? O, mae ddim yn gadael ni. Oh,
Oh, damn. Oh. Oedden ni'n gaeth i gyffuriau rwy'n casau'r geiriau hynny, ond dyna'r gwir. Pan oedden ni'n wirioneddol wael, meddyliais y bydde ti'n fwy diogel gyda rhywun arall yn gofalu amdano ti. Triais i'n galed i dy gael di'n nôl yn gynt, ond roedden nhw'n gwrthod gadw i mi. Dywedon nhw nad oedden ni'n barod, ond rwy'n barod nawr. Rwy'n dy garu di clywed. Fi'n gael nhw am ti nawr. Roedd hynny'n dewr iawn i ti cyfaddef hynny, Morgan. Mae yna loads nhw ar y wefan Better TTV emotes, ond yn yr actual chat, maen nhw'n right ar y gwaelod. Maen fel a little smiley face. Dim yr un mewn y chat box, yr un below the chat box. Ydrych, mae hwnna'n disgleirio. Ooh. Mae ddim Yr yn gadw un- fi... O, dyna ni. O, Jess a Yr un Chloe. a bwys, A mae like un... the chat settings cog. Mae gwyneb Chloe wedi cael ei rwygo. Neu, gwyneb Jess. Ie, pwy a oer. Bam bam. Neu gwyneb y bachgen na eitha'r goll. Na. Oh god. Fi fel Ti Sherlock taflu... Na. Be- Ah! Be sy'n mynd mlaen os rhywun arall yma? Mm. Rwy'n ffôn ti yn buzzo. Fi'n gwybod... Fi'n gwybod... Cofio chi tu ôl i fi nawr. Oh. Yeah. Oh god. Fi di darllen hwnna. Fi'n credu yn barod. Oh. Hwnna'n sŵn fi nid y game. Just... Oh. Na paid. Boogity, boogity, boogity. O, fi di bod ffordd na. Beth yw haunt yn Gymraeg? Fel ysbryd. O, beth sy'n mynd i ddigwydd? Oh, right. Mae fel Resident Evil. Cofio pryd mae'r cwn yn neidio trwy'r ffenestr? O, edrych, mae rhywbeth ie. yn y canol. Oh, mae'n dweud, she's mine. O, na. Be sy'n neud yn fwy scary yw bod yr ysbryd yma yn siarad Saesneg. Sorry. Dyddiadur Jess. Alan Cairns. Dylen ni petai ben yma. Nid yw'r un fath pan fydd ei ffwrdd. Mae wedi bod fel craig mi trwy hyn i gyd ac mor gefnogol o achos gwarchoraeth Chloe. Roedd iawn pan ddwedodd allwch chi ddim newid y gorffennol a'r hyn sy'n bwysig yw fy mod i'n ceisio gwneud y peth iawn nawr. Peth mwyaf brywachus am gael plentyn yw'r cariad. Nid y boen neu'r nosweithiau digwsg. A does neb yn eich paratoi chi am hynny. Roedden ni'n caru Chloe pan gafodd ei geni. Pan oedden ni'n dan ddylanwad, pan roeddais hi i ffwrdd hyd yn oed, pan oedden ni 1000 o filltiroedd i ffwrdd ac rwy'n ei charu hi nawr. Fi bia hi a byddai byth yn gadael i unrhyw un fynd â hi oddi wrtha hi eto. O, dear. O, dear. Whoops. Fi wedi gweld hwnna'n barod. Taflu. Yay. Okay. All right. This yn sudden when Oh, pentagram. Ooh, hwnna'n edrych yn hwyl. Oh, na. Mae'n menyw canol o fo. Oh, na. Emo kids. Na, fi ddim eto. Fi'n teimlo mae stuff yn un i ddarganfod cyn fi'n gallu Hyn yn neud. edrych fel Sword the Amazon yn Abertawe. Ie. Yep, Yr un boxes yn hon. cyfleusterau. Microdon. 5 Dim munud. amser i anadlu. Yeah. Ie. O, es i fan hyn nawr. Ww, hwnna'n handi. Right, fi angen neud hwn gynta. Angen gweddio. O. O, right, okay. Do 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 do. Boing. O,
Oh god. O, Ysbryd o'n i ddim eisiau taflu hwnna. Ysbryd dŵr. Oh god, o'n i'n meddwl oedd hwnna just wedi ymddangos fanna. Oedd hwnna cyn. Oh, damn. Fi'n gwasgu R1 yn lle R2. Ydy hwnna wedi ymddangos yn y canol neu rhywbeth nawr? Mae wedi just Y person mynd ma. i'r lle cywir. O ble daeth y person ma? Na, fi'n credu oedd hwnna just yn thing. O, mae hwnna'n ffordd haws o wneud e'n gyflymach. Ti jyst yn gwasgu taflu a mae fe'n mynd i'r lle cywir. Okay, so mae dyn ni un rhan o'r thing yma. Oh god, mae hwn yn rhyw fath o puzzle a fi'n credu rhyw fath. Sut ni'n mynd i gallu gweithio hwnna mas? Wel, beth oedd y symbol o dan dŵr? Y cwpan. Y greal. Ie, ond mae'r cwpan yna. So, So, os ni'n o, deall ni angen edrych ar beth yw beth fan hyn. Okay. dŵr, O, llygad. falle, neu Polen. Na, fi ddim yn gwybod. Pestle Fi'n credu yna? bydd... Na, pestle. Mae rhaid ni roi hwn yn hwnna cyn... Oops. Right, i... Creu rhyw eli. O. Beth? Okay. Oh my god. Mae hwn yn... ddim yn dechrau rhy dda. Da iawn. Oh, Jesus. Okay. So, hwnna... O, fyna? Oh. Nope. Wel, dwi'n cymryd tawr elfennau yw'r symbolau. Yeah. Dŵr, tan, gwynt. So, gwynt i'r chwyth. Tan i'r dde. So ni angen roi'r pethau yma yn y lle cywir. So, os ni'n roi'r tân... Dyna'n fric ei. Breakau. Beth yw hyn? Right. Hwnna. So, Ddim yn gael fi pigo yn fe ni. Right, canolbwyntio. Os ni'n edrych yn ddyfnach at beth ydyn nhw. So, creu... O'n i'n meddwl bod hwn yn ffidlu iawn mewn VR, a fi'n teimlo mae tipyn bach yn ffidlu yn y gêm go iawn anyway. O'n i'n meddwl taw just y port oedd e. Hwna, oce, darllen. Blaen, Jessica Webb Thomas, enillydd gwobr celf saffir, yn ôl dŵr o'r ffynon i olchi eneidiau rai diniwed a mae hi'n ein bwyta. Oh god. Hwna ar y cefn. Beth? Dŵr o'r ffynon. So... Mae'r ffynon lawr na, ydy. So dyna yw... I fi, mae hwnna'n edrych fel planhigyn. So os ni'n rhoi'r planhig... O, ble mae fe di mynd? O, ie. Y gweneth. Ie, ble mae fe? O, dan y fanna. O, na. Na, mae fanna. So fi'n gallu mynd lawr. Pigo fe fyny. Okay, rhoi... Gwats. Lawr. O dan, ie. Fanna? Na, ie, dyna. Fyn hyn? Na. Thing yw, mae hwnna yn yr awyr. So, beth ti jyst yn gollwng e yn yr awyr? Falle glitch yw. Falle. Taflu. Ti fel Harry Potter. Wingardium Leviosa. Be fi'n neud then? Leviosa. O, mae Josh yma. Siwmai, Josh. Hi, Josh. Shwd ti? Wee. Gobeithio ti'n hoffi gemau arswyd. Dim opsiwn. Mae cerig yma. So, os ti'n... Calon. No. Felly os ti'n malu'r gweneth. Ie. Ie, Yn y pwynt da. bywyd. Yn y Os pesyn. ni'n gallu gweithio mas sut i'n neud e. Right.
taflu. So, ni angen hwn gynta. Sut mae rhoi dau item at ei gilydd ddim yn hawdd iawn yn y gêm yma. So, mae hwnna fel na. Canolbwyntio. Gollwng taflu. Falle ni angen gollwng nhw. Mae Josh wedi dweud byddai'n bersonol ddim yn chwarae, ond efallai'n hefyd meddwl ar ôl gwylio hwn am ychydig ha. Ie, ti ddim really gallu me, ond yn un chwaraewr. Ond, ydy e'n meddwl o ran faint mor swydus yw e? Oh, come on. Beth ti'n trio gwneud? Right, mae yna rhyw patrwm yma, fi'n credu, gyda'r pentacross thing, pentagram neu beth bynnag yw e. A fi'n teimlo mae rhaid wneud pethau gyda... Fel mae Stephen wedi dweud, mae pestel a mortar yma, ni angen defnyddio fe i greindio'r thing yna. Ti'n siŵr mwyn edrych fel planhigyn a nid tân? Hwna ddim yn tân. Dynes, mae'n edrych fel elfennau, felly dŵr tân de. Ie. Gwynt ac rhywbeth. Ie, wel, mae'r thing yna ar gyfer dŵr, a mae fe uwchben y triongl fan'na. Ie. Oes na unrhyw syniadau gyda unrhyw un yn y byd? Oedd rhywun arti chwarae fe, yn y falle naeth ei just edrych e fyny, achos oedd e'n diflasu gyda gweld ni'n stryglo. Ond... Oh. Oh. Mae jyst yn dweud, water from the well to cleanse the souls of the innocent she devours. So, welon ni hwnna. Falle ni angen rhoi hwnna yn hyn? Ie, falle. Bydd ti angen rhoi dŵr mewn e? Ond mae ddim yn gael fi cymryd e. Oes bag o eitemau, dyn ni? Na. Mm. Beth yw hwn? Beth yw hwn? Rhyw carreg sy'n edrych bach yn wahanol i'r gweddill. Garlleg yw hwnna. So, os ni'n rhoi'r... ble fi di taflu'r blimen bowlen yna nawr? Byddai byth yn cael job yn cegin Gordon Ramsay, mae hwnna'n wir. Mae'n benda ddim. So, os fi'n gollwng hwnna fan'na. Ti'n gallu rhoi dŵr mewn fan'na? Fi'n credu mae rhaid ni rhoi'r garlleg mewn fan'na. Oh my gosh! Ti'n bod ar hwn? I pawb yn gweiddi, beth sy'n bod arna chi? Ystafell arall. Ti'n meddwl just anghofio fan hyn a just mynd rhywle gwahanol. Fi'n siŵr mae hwn yw'r puzzle ddwch, mae rhaid wneud. Beth yw? Does na ddim, pam ti'n pigo stuff fyny, does na ddim fel action button i actually pwnio gyda fe? Ie, ni'n gwybod Chloe. Nawr. Alright, fi'n mynd i stafell arall. Ble mae'r stafell arall fan hyn? Na, mae'n ar glo. Mewn fan hyn. Na. Na. Beth di hwnna? Na. Mae jyst yn creepy iawn a fi ddim yn hoffi fe.
Mewn lle'n gwerin Slafig, mae Baba Yaga yn fod yn gorywch naturiol sy'n ymddangos fel menyw anffurfiedig, ffyrnig yr olwg. Hwyl rach fwyaf hynafol yn wirioneddol dywyll. Mae'n byw mewn purdan ac yn gwedda ar blant. All i ddim mynd ac ysglyfaethu ar blant i fwyta hun. Roedd iddynt gael ei roeddi ar ffurf aberth. Credodd y byddai'r ddefod hon yn roeddi pŵer dros forwalaeth ei hun. Oh, Jesus. Right. Oh, na, ble mae'r thing wedi mynd? Ble mae'r chwestrellydd? Oh, fan'na. Okay, fine. Just angen hwnna fel. Oh, na. Oh. Paid nawr. Jesus. Ni'n edrych yn hwyl. Fi'n cysau stuff fel hwn. Sut wnaethon ni chwarae hwn ar VR o'r blaen, fi ddim yn siŵr. Pwy oedd yn... Ife ti Owain oedd yn headset trwy'r amser? Na, rwy byth wedi chwarae game hyn. Ie? Yeah? O, ti ddim di chwarae fe? Na. Oh Rwy'n meddwl rwy god, fi'n right. mewn abo ar y pryd. Oh, right. Okay. O ie, tebyg iawn bod ti. O, mae hwn ar agor nawr. Na di ni'n mynd trwy fan'na. O, mae di cloi. Right, ni'n gwybod... O, mae'r thing wedi mynd lawr. Oh. Mae hwnna'n odd. Cofio oedd na graffiti yn dweud, she's Ie. mine. Na. O, un munud. Trio rhywbeth. O, mae ddim yn gadael i neud hwnna. Fi di redig a... Edrych ar y person draw fan'na. O, Ble? Ti'n gallu gweld hwnna? Trwy'r ffenest. Oh. di yn hofrar. Mae'n merch. Mae'n Chloe. Morgan, wyt ti'n syllu o'r ferch trwy'r ffenestr? O na, mae'n mynd mewn i'r... O na. Be sy'n digwydd? O, come Oh my God. on. Be sy'n digwydd? O, a wedyn mae'r drws yn agor. O, great. A fi'n gorfod dilyn e. Oh, man. Right, mae rhaid i fi symud hwn mas o ffordd achos be sy'n digwydd, mae'r ddim yn llygoden yma. OK. Mae Josh wedi dweud, ffric o fi allan mae hynna'n. Ie. Ie. Ofn y cythrael arnau, mae wedi dod i chwilio amdano i fy mai yw hyn i gyd. Ie, Chloe. Chloa. Chloa. Cloaca. Stafell newydd. Ww, mae hwn yn defnyddiol, ddo. Ein, gallu chwarae snooker. Na. Ie. Y pentagram. Oh. Summoning ritual. Whoops. Bysedd menyn. O, dyna ni. Blaen, Chloe yn 9 oed a'i hoff ddol Ruby. Yn ôl, tân i goginio'i chalon farw oer. Oh my god. So mae'n rhaid llosgu'r doli. Ie. Dyna yw e. Neu, Beth ma' hwn? Fi ddim eisiau. Yn teimlo mae rhaid ni darllen hwn i gael syniad o beth ni'n neud. Okay. Squat o. O, squat. Squat yn neud, ein ni. Oh, come on! Bungee jump. Chloe yn gallu just mynd i ffwrdd am ychydig. OK, mae'n dweud summoning ritual. Oh my gosh, mae'n fiddly. Fi jyst eisiau fe wneud squat ar y llawr.
Bloody iPads. Darllen, dyma ni. So, defod galw. Gem yr ysbryd, amethyst, gem y dŵr, saffir, gem y tân, rhythm, gem y ddear, emerald, gem yr air, diamond. Ysbryd, dŵr, tân, ddear, air. So, mae'r elfennau yna gorfod cael ei wneud yn y basement yna. God. So mae gen i dŵr. Yeah. Tan mae gen i'r flamethrower. Oh, map, ma' hwn yn handi. Cegin, cyntydd, ystafell groesawu, ystafell gemau, islawr. Mae fi'n dy fi, helpa fi, please. Doedd ni ddim yn golygu'r hyn dwedes i. Oh. Okay. Right, pa ffordd ni wedi... Ble ni wedi bod a ble ni angen mynd? Dyna cwestiwn mawr, pob gêm. Fel hwn. O, ni wedi bod mewn fan hyn? Weles i hwnna! Na. O, mae gen i Oh. 5... O, dyna fe. Yeah. Mae gen i 5 eiliad Oh. i baratoi. Chi'n mynd mockery Mae hwnny just fel, ti'n cofio yn Signs? Pryd mae'n gweld... Cofio yn y ffilm Signs? Gyda Mel Ie. Gibson. A mae'n gweld coes y restaurant yn y cae corn. A mae'n just gweld y coes yn mynd mewn. Y ffordd mae'n llosgi. So ni angen mynd i'r cegin nawr. O, ddim fan hyn, then. Na. Alright. Dwi'n mynd nôl i'r cegin. Probably mae'r cegin ar agor nawr. Ti'n yn y cegin? O, siwr o fod. Fi ddim yn fan o Rhan o gwbl. Ti'n offi gemau ar swyd o wain a Stephen? Yeah. Os ti'n Okay. deall beth i Oh, wneud. good. Fi ddim o gwbl. Yn neud e achos mae'r marathon yma. A dim ond fi sydd gyda'r PS4 ar gêm. Bydd lot well da fi bod yn categori chi o ran 5 eiliad ar ôl. Achos gallai cuddio llygaid fi wedyn. Bydd yw yn dweud, o na. Plentyn arall yn mynd ar goll. Bridgend Insider. Mae bachgen lleol yn un o nifer fawr o blant sydd wedi mynd ar goll yn ystod yr wythnosau diwethaf. Fe gwelwyd diwethaf yn chwarae knock-knock run gyda'i ffrindiau. Gwelir tudalen 19. Ond dyna'r un bachgen. Ie. Ie. Okay. Ond dwi'n... Dwi'n credu mae hynny'n mis ar ôl y poster. Neu cyn. Okay. Chwarae'r piano. O, dyma'r cegin. Dun, dun, dun. Ne, fi. Jeez. Roedd yna fenyw ifanc oedd yn cael ei bwlio a'i phoeni gan yr holl bobl eraidd yn ei pentref. Oedd hi ar ei phen ei hun bob amser ac yna si fod yn fam a chael plentyn i'w garu a gofalu amdano. Wrth iddi dyfu'n hun ac hi'n fwy o feidiwch. Arferai plan chwarae castiau arni, gan wybod bod hi'n ysu am blentyn. A bydden nhw cnocio ar ei drws blaen ac yn redig i ffwrdd, dywedir mai dyma beth a'i gyrroedd o'i chof. Yn ei gwellgofrwydd, tarodd fargen gyda'r diafol. Y diafol hwnnw oedd y Baba Yaga. Cafodd bargen ei tharo i roi i'r fenyw ei dymuniad sef plentyn. Yn sgil hynny, bu rhaid iddi wasanaethu'r Baba Yaga trwy wneud aberthau iddi. Wrth i blant y pentref ei phoenidio, gwnaeth ddial arnynt trwy felltithio ei drws blaen. Trwy wneud hynny, roedd hi'n condemnio'r plentyn oedd yn cnocio ar ei drws aberth ar gyfer y Baba Yaga. O na.
Roedd yna rhywun wedi gwisgo fel y Baba Yaga yng Nghasnewydd. Pam? Just yng nghanol... Dwi ddim yn siŵr pam. Just yng nghanol y stryd. Am rhyw reswm. Roedd yna rhyw... Enw ar cyff... Na, roedd yna rhyw party stryd yn rhywbeth. Roedd yna rhyw okay. digwyddiad ymlaen. Ond am rhyw reswm, nath nhw gwisgo fel y Baba Yaga. Sef rach sy'n byw mewn tŷ haearn gyda choesau iar. Y tŷ nid y... Am rhyw reswm. Right. Fi'n credu mae rhaid ni ffeindio'r dol yna. Llosgi fe. Aha. So, ystafell gwely. Gallwch defnyddio fwyell i agor y drysau wedi cloi drwy dorri'r dolenni i ffwrdd. O ie, fwyell. Pan o'n i ddim wedi gweld ydi. Okay. Siglo. Beth oedd yn dweud siglo? Oh, cool. Beth? Beth fi gorfod torri? Is yna drws neu rhywbeth? Neu Falle. box? Beth fi'n colli yma, guys? Fi jyst yn teimlo... Beth oedd e jyst wedi dweud? O, edrych, mae yna thing fan'na. Oedd rhywun yn darllen beth oedd e jyst wedi dweud. Oedd e dweud ni gallu bwrw fe gyda bwyall, ond beth? So mae'r babi yn marw. Rhywsut mae angen... Ni methu agor y drws yna. Be sy'n coginio? Neu be sy'n ar tan? Ydy e? Jyst y baba yn doli. Oh, mae'n... Oh. Unrhyw syniadau, guys, achos ni yn holl o stuck fan hyn. Fi jyst ddim yn gallu cofio beth oedd... Beth ni fod... Mae rhywbeth i wneud gyda'r bwyall, ond beth yn union sy'n rhaid torri? O, falle. Ni gallu neidio. Fi kind of ddim eisiau gwybod beth sy'n tu ôl fan hyn. Go on. Here's Morgan. Surely fi'n gallu agor e o'r ochr arall nawr. Rhoi e lawr. Rhoi hwn lawr. Agor y drws. O'r ochr arall. Come on. O, falle mae'n rhaid i fi wneud y 4 slot. Na, falle ddim. So hwn yn defnyddiol.
Come on. See, mae ddim yn gael fi neidio dros fe, ta beth. Na. Wedi gallu symud i'r allan o ffordd rhywsut? Beth, y thing? OK, trio fe. I don't know. Na fi. Mm. Na fi, bloody... Perhaps mae drws arall rhywle ti angen mynd trwy. Fi'n credu mae rhywbeth i wneud gyda'r baban. Oh, mae bwyall arall fyna. Oh, ie. Weird. Lle dyna'r un fi angen. O, mae'n diflannu nawr. Great. O na, dyna fe. Ah, da. Pwynt yw, mae fe dal ar glo. Ie. So... Oh. O, un munud. Beth os fi'n dal un yn un llaw? Na, so hwnna'n help. Wedi gallu torri like a handles bant o'r drysau neu rhywbeth? Pwyntig. Da iawn. Oh my god. Brilliant. Really? Fi bendant angen pigo hwnna fyny wrth I fi fynd, though. Ie. God, bydd hwnna'n mistake ofnadwy. Oh, na. O, mae'n y gas. Wedi gallu troi y stwf bant efo'r gas. Dyna ni. Oh my gosh. Pa'n siŵr canwyll yna. Cydio. Tynnu. Oh. So, be sydd yn y ffwrn? Dol babi. Ah, dyna fe, oce. Fe gyd I wneud gyda'r... Oi! Mae mor fiddly. Sefyll i'r ochr, efallai? You may just angen bod yn gyflym. Okay, so... Oh. Tynnu. Tynnu mynd nôl, tynnu. Tynnu mynd nôl, tynnu. Okay. Nawr, pigo fyny. Na. Yay. Oh. Oh, great. Great. Pam wedi just wedi disintegreo? Ei, ble mae bwyall fi? Dyna sy'n fwy pwysig. Jeez, fi ddim yn mynd unrhyw le heb bwyall. Dyna fe. Diolch beth. Shut up. Beth yn y byd oedd hwnna? Fi ddim yn gwybod ond fi ddim yn hoffi beth bynnag oedd e. Oh, no. Creepy chin. O, mae hwn yn swnio fel... Ti wedi clywed cacaling, cacaling, caca... Ti'n gwybod y can yna? Achos mae fe'n stori o Russia, yn dyw e? Baba Yaga? Os rhywun yn gallu ymchwilio hwnna?
So, ie. A roedd na dol Rwsia yn gynharach, os ydych chi'n cofio. Ie. Mae lot o dols Rwsia. Mae Josh wedi dweud byddai byth wedi gallu gwneud hynna. Oh, god. Fi'n teimlo ni ddim wedi bod... Dyw hwnna. Great, nawr mae gen i can Baba Yetu stuck yn fyr y pen. Oh, god. Ble ddim yn gadw fi? Oh, yeah, sorry, fi'n gwestiwn bod yn wrong. O, ni wedi gweld hwnna. Synadlu. Oh, god. O, beth sydd fan hyn? O, ni gallu torri fe gyda'r bwyell. Ble mae bwyell fi? For God's sake, fi'n colli'r bwyell na trwy'r amser. Ble mae fe? Right. Ti'n cofio lle oedd y cegin? Rhaid ni'n mynd nôl, cael bwyell. Sorry, Achos Kieran. Be? Rwy fi'n dweud, oherwydd ti guys yn siarad am Baba rhywbeth. Baba Yaga. Baba Yaga. Rwy fi'n dweud, o na, mae'r can Baba Yetu yn stuck mewn y pen fi nawr. A mae Kieran wedi dweud bod yn stuck yn y pen fe nawr. O, mae'n dal. Baba Yetu, Yetu, Yetindu. Oh, right, sif. Yeah. Dyna fe. Dwi'n wyndro pam oedd yna mor gyfarwydd yn ddiweddar. Diolch am y host, Odin Art. Diolch, Odin. Diolch, Odin. O, mae'r geiriau Baba Yetu yn y chat. Ie, Baba Yetu ulie mbinguni Yetu. Yetu amina Baba Yetu. Yetu ulie yinka lako litukazwe. Dwi'n meddwl mae'r can yn Nice. The Lord's Diolch yn fawr Prayer iawn. mewn Diolch yn fawr iawn. Da iawn. rhywbeth. Edrych fel The Lion King. Oh yeah, Baba Swahili. Yetu. That's it. Swahili. La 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 lilo. Ia. Ah yeah, the lyrics of Baba Yetu, which means our father in Swahili, are the translation of the Lord's Prayer. O, trwy'r twll yma. Really good song. Right, ble mae'r bwyell? Bwyell y ca. Ble mae e? O na, nawr ni angen e. Mae wedi diflannu. Dwi'n mynd i wneud heb bwyell? Oedd dau fan hyn ar un pwynt? A, dyma fe. Okay, sa'n mynd i gadael e mynd nawr. La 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 la. Cacaling, cacaling. Dyna lle nes i colli'r un diwetha. Caca. O, ma'n yn cwpwrdd. Ble mae'r ffordd cywir dda? Glywes ti hwnna? Wel, 5 eiliad ar ôl, ond ie, oedd hwnna fel rhywun yn chwarae'r piano yn anghywir. O, beth o hwn? Ti'n barnu'r ysbryd? Ydw. Barnu Bendant. Mae dy fi bwyell yn fy law, so O ie. fi'n okay. Tyllian. Canolbwyntio. Oh dear. Ie, mechanig. Right. Colli diddordeb. Right, so fi angen mynd ffordd yma nawr. Mynd i'r bit lle mae yna clo
Na, ddim mewn fan hyn. Na. Mae hyn yn stress. Fi mewn cylchoedd ydw i, yeah. Good. O, dyna lle o'n i eisiau mynd. Na, mae hwnna'n cwpwrdd. Ydy hwnna'n cwpwrdd? Ydy, ma fe. Oh, jeez. Yay! Cwpwrdd! O'n i'n credu oedd rhywun di wneud rhywbeth diddorol yn y chat neu rhywbeth yna, just cwpwrdd. Oh, good. Mae Kieran wedi dweud, maen nhw'n trwy ei gorau. Siom arnoch chi, Morgan. Ie, ma. Beth? Pam fi? Yr ysbryd yn chwarae'r piano. Oh, right, okay. O'n i'n meddwl ti'n just trafod, just game fel sut dwi'n chwarae'r game, just yn gyffredinol. Sa'n beirniadu chi am meddwl hwnna, by the way, ond yeah. Just, right. Mae hwn tipyn bach fel Crystal Maze nawr. Fi angen i chi dweud wrth fi ble i mynd. Achos dwi'n teimlo fi'n mynd rown mewn cylchoedd tipyn bach fan hyn. A fi ddim yn gallu gweld lle... OK, so o'n i wedi dod trwy fyna, dyn ni? So son ni eisiau mynd nôl fyna. Oh, actually, falle bod ni. Achos mae yna cwpwrdd rhywle fi eisiau agor gyda hwn. Ie, dyma fe, OK. Smasho fe. Ei! Dyna fe. Oh, Will's Interactive, Enaid Coll reference fi'n credu fyna gyda'r hwyaden, beth ti'n meddwl? Yeah. Quack, quack. Bendant. Hwyaden! Fi eisiau lladdau na. Bwyta fe. Na, so fe'n neud unrhyw beth, man. Rubber ducky. You could... Ma fe'n... Beth ti'n meddwl yw e, tiwr? Dim lot iddo fe. O, fi ddim eisiau goll o fyna. Right. Ti'n credu nawr gyda'r bwyell, mae modd just bwrw trwy'r drysau i gyd? Fydde ti'n meddwl bod e? Yr un yma ddim yn... Mewn ffordd fi ddim yn gwybod os fi eisiau agor holl drysau. Oh god. Okay, credu mae rhywbeth lan y grisiau. Fi'n mynd nôl am eiliad, achos mae mwy o ddrysau ni ddim... Byddai'n gret os gallu ti just cerdded syth a byddai'n gadael ti mynd trwy. OK, drws arall nawr. Come on. Right. Oh, na. Oh. Oh. Hyn yn edrych fel... fel yn hwyl. Ram. Oh god. Mae chwedl wedi trosglwyddo un genhedlaeth i'r nesaf am blentyn a grwydrodd yn rhy bell wrth ei fam yn y goedwig. Daeth y plentyn ar draws tŷ ac roedd y drws blaen wedi ei warchod gan afr gorniog. Mae'r afr yn arwain y plentyn i mewn a byth yn dychwelyd. Mae hen wraig wedi ei gweld yn crwydro'r goedwig am blant coll i'w tywys i'r tŷ. Mae'r stori newid drwy'r amser, ond mae'r afr yn elfen gyson. Good. O, paid dweud fi di... OK, fine. O'n i'n poeni fan'na fo fi wedi colli'r bwyell. OK. Nôl â ni. O, ble mae'r bwyell fi? O, come on. O, na, ble mae e? O. Mwyn dy diogelwch dy hun, mae'r ysbryd wedi cymryd y bwyall. O, falle. Ie. Okay, just...
Ti'n credu ti'n iawn fyna. O, bwyell arall! O, wel, Ie. bwy arall. Bwy arall. O, Bwy arall. bwy a casia. Wa. Bwy Right, dwi'n methu mewn Bwy ffordd na. arall. Oes modd mewn ffordd na? Na. O. Beth yw'r pwynt o wneud yr holl torri na te? Gweld yr llun? Trophy earned Wales Interactive. Wi. Yay. Fi'n heithi hynny. Ydyn ni? Come on, fi eisiau... Beth oedd y cyflawniadau am y troffi na? Fi ddim yn siŵr. Dyna pam nes i'n mynd, really? Achos sa'n gweld... O, rwyt ti'n llosgi Wales Interactive Secret Achievement. In the basement across from the Pro there's a whale picture sitting there. Simply burn it with your candle. Right. Damwain. Ie, damwain oedd e. O ie, nes i wneud hwnna. Ie. Oce, ie. O'n i'n trio wneud hwnna yn amlwg. Gyda'i anghredadwy. Ie. O, mae hwn yn creepy. Creepy. Ww, edrych. Mae rhywbeth yn hyn. Ooh. Na, taflu. Ond pam? Oh no. Okay, tynnu'r rhain. Right, fa angen ffeindio lle mae rai sy'n hongian allan. Credu. Oh god. O na, dwi'n dechrau iono. O, edrych! O, nice. Maen nhw gyd yn mynd i dod mas nawr. Ond mae fel Scooby-Doo. Scooby-Dooby-Doo, Shabba-Doo. Oh. Ho. Gallu defnyddio'r bwyell i Falle, ond fi wedi colli fe. gyda'r ochr. O, mae hwnna'n rhywbeth i mynd lawr y gwaelod. Pam fi'n taflu fe? O. Coron, ydy? Coron, ie. Corona! Wow. Beth i llun hwnna? Too soon. Blaen, clywin chwarae gwisgo i fyny gyda'n tiara. Yn ôl, tynnwch y gerrig i ddatguddio'u chnawd pwdwr. O na, mae corffi tu ôl fyna. O, hwnna'n horrible. Ie. Dwi ddim eisiau. Na, mae rhaid i ni cymryd yr holl. Dwi ddim eisiau. Na, fi ddim eisiau chwaith, ond... Right. Fi di roi her i fy hun i cadw chwarae'r gêm yma tan fel 5 munud i 10, okay? Achos dyna oedd y marathon a dyna oedd y sialens, felly so fe'n 10 i fi just bod yn... Come on. Right. Tynnu. Fi'n gwybod taw hwnna... Pam mae ddim yn gael fi tynnu allan? Mae'n rhaid fi gwasgu canolbwyntio. O, mae plentyn bach yn crio. Mae'n horrible. Oh, come on.
Falle bod yna rai eraill mae rhaid fi tynnu allan gynta. Na. A un hwnna yw e. O, mae 2 fan hyn, actually. O, mae'n creepy. OL1. Yuck. Ble mae'r gweddill? O, falle fi'n llosgi hwnna. Sut fi'n mynd yn bellach lawr? Na. Trio llosgi fe. Na. Falle ddim. Llosgi. Da fi'r chwistrellydd yna. Na, hwnna yna. Fi... Right, os fi'n mynd nôl, falle na I gweld y bricks sydd angen cael ei tynnu. O, mae hwnna'n un, ond dyw e. Mae'n edrych fel e. Ie. Och. Mae Josh wedi dweud off eto, boys. Wedi bod yn gwych gwylio heddiw. Hefyd neis gweld ti ar y newyddion heddiw, Morgan ynglyn â iaith Gymraeg mewn gemau. Ei, diolch am gwylio, Josh. Oh, Josh. Josh. Gweld ti yn yr un nesaf. Ie. Oh, gosh. So... Fi'n gallu symud e. Mae taflu yn anoddach wneud. Mae'n dweud cydio. Ooh. O, na, os bydd wyneb, tu ôl i'r bric ma, fi'n mynd. Oh my Na. god. Can you imagine? Trio'r un arall gynta. Mae fel reverse Jenga. Oh, imed. Hwyl, Josh. Hwyl, Josh. Diolch am wylio. Oh, mae'n rhoi gwasgu canolbwyntio. Wedyn. Ah, oce. Gred, anyway. Pam mae'n rhoi mor anodd I wneud? Ti'n gwthio wneud hynny? Fi'n gwasgu taflu. Yeet. Yeet yw beth mae'r plant yn dweud dydau yma. Ydyn nhw? Yeet that brick. Yeet. This bottle empty. Yeet. Neu rhywbeth fel yna. Ie, mae'r un yma ddim yn gael... Mae ddim yn fel mae eisiau fi tynnu fe. O! O! Just yn dweud hynny am fe wneud e. Oh, god. Yeah. Mae Odinat wedi deud tra. Hwyl. Hwyl, Odinat. Try Josh neu try ni? Oh. So sure. Oh Falle yeah, just falle. try, Josh. Efallai ta. Ie, so fe'n dweud ei ni. Yeah, dweud i, Josh. Sorry. Ni ddim yn cael ei niwr tre ras. Okay.
Mae'r Criw sy'n neud yn mor horrible. Okay, dyna ni. Dyna'r bric olaf fi'n credu. Ni angen neud. Yeah. Just yn fiddly. Fi ddim yn gwybod beth o'n i'n neud yn wahanol trwy fel. Gallu cael ei symud tipyn bach, ond... Just... Oh. Right, fi'n gwasgu... A2. A2 cydio. O, na, fi wedi cael yn y chat. Stephen bod yn Little hip. Kieran, Ti di cael ei clipio. whatever. Stephen bod yn hip gyda'r plentyndod. Dwi'n hip. Dwi'n hip. Dwi'n cool. Cofio Cool Cymru? Cool. Cofio hynny? Okay. Dwi'n meddwl Cool Cymru. 70au enw e. O na, 90au. Yeah. Mae Kieran yn dweud mae angen i mwy o bobl gwneud clips am y sianel. Yeah. Cool Cymru. Ie, hyd yma. Kieran yw'r clip feistr. Clip Ah. feistr. Come on. Oh! Oh! Oh, nawr beth. Ni jyst gall gael nhw clips Kieran. Yeah. Kieran's clips. Yeah. Kieran's cool clips. Ti'n arall fanna? Dwi'n siŵr ti ddim yn gallu just cerdded trwy'r twll. No. Wyt ti'n siŵr bod ti actually angen gwneud unrhyw beth? Ie, no, it's rhaid ffeindio brics yn wan. Felly bydd y holl beth yn syrthio. O falle, oedd y brics yn... Ni angen ffeindio un specific. Ti'n meddwl? Na. Oedd un gyda fel... Patrwm arno fe, ond... O'n i'n credu o rhaid cael nhw gyd i datgelu beth sy'n tu ôl, achos mae yna corff y merch tu ôl. Ie, felly mae hi'n gofyn i ti cuddio'r corff, felly roi'r brics nôl mewn. Mae yna twll yn barod, yn dweud? Felly, Right. felly mae hi'n grac. Na, Ah. so... Rhywbeth yna. Na. Okay, falle. Ond, just wneud un check arall, achos mae jyst ddim yn teimlo'n iawn bod ni wedi just cymryd rai ffwrdd. Di hwnna? Na. Fi'n gallu gweld un arall sydd yn... Na. O, ie, mae un, sorry. O. Credu mae fanna. Ie, mae'r twll yn Ie. edrych fel face invader. Ie, mae yna di. Os yw'r twist nawr, mae hyn i gyd yn digwydd yn y gofod, byddai'n gracio. Dyna beth digwyddodd i'r ferch. Herw gipio gan llong gofod. Rhywbeth fi ddim yn credu. Oh my gosh. Mae fiddly mechanic da hwnna. Cydio, taflu. Cydio, taflu. Ond... Ti just gallu like click and drag o fe ni. So nes ti dweud fod yna symbol ar un o'r bric. Shut up! Ti'n iawn, Morgan. Right, rai fi wedi wneud y bricks nawr, come on. Ie, nes ti dweud fod yna symbol ar un o'r brics. Yeah. Felly beth oedd y symbol? Well, fi ddim yn mynd i edrych trwy nhw gyd, surely. Wel, fod yna cyfres o symbols am y... Yeah, fi'n gwybod. am y defod. Pinnec. Mae dal yn crio, though. Na, gadael hi crio.
Beth mae'n gwylio'r fideo. Stephen. O, dyna un arall. Hey. Nes i wneud hwn yn gyflymach yn VR. Fi'n dweud i ti, o'n i mor gyflym yn wneud efo hwnna. Wnaeth i ni llwyddo i gorffen y gêm yma, sy'n anhygoel, really. Yeah. O na, just fi sy'n mynd araf. Okay. So beth wnaeth casglu tu ôl i'r bric? Fi ddim yn y coron. cofio, oedd e'n amser hir yn ôl. Falle fod ni just rhaid cael y coron. O ie. Ie, falle ti'n iawn. O, mae rhywbeth fan hyn. Ble mae'r bwyell nawr? Wyt ti'n colli e? Rhywle. Mae hwnna'n rhywbeth yn dywe, bod ni angen cael y bwyell i agor hwnna fyny to. Edrych fel e. So, oh my gosh! Oedd hwnna ddim yna cyn. Oh. Oh, So hwnna beth oedd y crio. oh, yna ble mae'n caich yna. Yeah. Oh, Wales Interactive. Beth yna? Iwhwy! Da, fi ar oediad. Pale Fasket, nes i ddim gweld hwnna tro diwetha. Shoot some hoops. Yeah. This is a Yeet. story all about how. Right, bwyell, guys. Bwyell. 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 Flamethrower. Oh, fi angen defnyddio'r un gyda'r llall. Falle fi di redeg allan. Sut fi'n neud cael troi y thing ar? Gyda'r canwyll. Okay. Ie, fi'n deall beth ti'n Trosglwydd dweud. o'r fflam. Ha? Trosglwydd o'r fflam. O'r canwyll. Falle bydd hyn yn haws gyda'r VR. Mi'n dweud R1 chwistrellu, ond yn amlwg, does na ddim... Falle mae'r canwyll wedi gorffen i'r pwynt lle... Un munud, gael ni roi e fan'na. Na, mae wedi gorffen. Right, ni'n chwilio am... Fi wedi darllen hwnna, dwi. Ben Thomas, bwy bynnag... Enaid hoff gyda yma i fenyw angerddol cared. Fi wedi blino i darllen nawr. Sa'n credu mae'n defnyddio rhywun yn cefnogi person i cadw'r plentyn. Mae hwnna'n wahanol. Bydd hi'n nôl mewn eiliad. Oh! Gadael ni! O, ni ddim gyda'r bwyell. Ah, damn. Rhaid i fi torri'r drysau i gyd unwaith fi'n ffeindio bwyell. Jeez. Reit, a fi lawr fan hyn. Ble nes i golli'r bwyell, ti'n cofio? Na. Oedd e ar y llawr fan hyn rhywle, fi'n siŵr. Wedyn, wnaeth un troi fyny fyna. My life got turned upside down. Oh. Os byddwn ni'n gallu just gwasgu start a fel itinerary o pethau gallai defnyddio, byddai'n lot haws. Oh, god. Better ti, mae'r... Right, rhoi fi trio rhywbeth gwahanol te. Yeah.
Mae'r babi yna nawr. So, Stephen, fi'n credu mae rhaid I chi mynd i'r darn yna o'r gêm, a mae'r thing yn mynd yn automatic. Achos fan hyn mae dynnu'r tiara, babi, yr cwpan, mae llygaid a... Sa'n gwybod beth yw, gwynt. Dyna'r ddwy peth arall sydd ar ôl. So, yeah. Just... Beth sy'n gwybod? Ie, beth sy'n gallu... Okay. Oh, gosh. Right, fi'n credu... Fi'n mynd I trio lan grisiau. Oh, dear. Oh, please, fi angen ffeindio'r bwy all na. Beth yw hwnna? Dwi'n rhywbeth fel tiny... Oh, ie, oedd e'n rhywbeth. Rhoi hwnna lawr o hwnna? Talu fe lawr o hwnna. Okay. Yep. Oh. Taflu... Wait. Oh, na. Ti'n glywed diddle sy'n poeni fi tipyn bach achos fi'n casau y sŵn na. Mae fe fel arfer meddwl bod na rhyw fath o disconnect o rhyw fath. Rhyw fath. Fi ddim yn gallu siarad fi wedi blaen. Okay. Gwthio tynnu... beth yw hwn? Dyddiadau Jess, dwlen I Patti Ben... ni wedi darllen hwnna o'r blaen. Okay. Felly... Yna un... Oh god. Ni ddim wedi bod am o'r blaen. Ie, ni wedi. Ni wedi darllen hwn hefyd, fi'n credu. Cefais freuddwyd neithiwr ar ôl chwarae o gwmpas gyda'r cachu dyfodol hwnnw. Nes I ddod ar ei draws, dim brwyddwyd ydoedd yn union, mwy fel ail fyw atgof. Amddangosodd y drws mwyaf brawychus o'n blaen, roedd ganddo ben gafr arno a wnaeth godi cryd arnau. Roedd y plant coll, y rai o'r newyddion, yn aros y tu allan i'r drws, ac rwy'n gweud peidiwch â chnocio ar y drws. O glywed dau glec fawr, rwy'n deffro'n chwys stecs. Rwy'n gwybod mai breuddwyd ydoedd ac mae nonsens y Baba Yaga, ond roedd y cyfan yn teimlo mor real. Fi ddim yn hoffi hwnna. Gwybod. Fi wedi bod mewn fan hyn o'n blaen. Ie, dyna ble oedd y dol, oedd e? Y dol Rwsia. Ie. Dwi'n nôl. A mae gen I snacks. Pasio un I fi. Beth sydd dy ti? Mae gen I caws. Anfona un I fi trwy e-bost. Ie, fi eisiau un rithiol, please. Un rithiol. Mae gen I little selection. Worth it, roedd disgwrd. Ti'n cael gyrru, baby. Ydw fi wedi colli yn rhywbeth? Na, ni jyst angen ffeindio y bwyell a bydd ni ennill. A peidiwch... Dwi'n gwybod sut fi'n colli nhw I gyd. Dwi'n loads nawr, ond mae rhaid I fi ffeindio nhw achos nhw sy'n mynd I gael fi agor gweddill y drysau.
O, ni di wneud yn eitha da. Fi'n credu mae dim ond cwpl o bethau ar ôl. Mae gwynt a... Sa'n gwybod. Beth yw'r elfen arall, Steve? Wel, fod yn llygad, felly Lygaid, rhyw fath o lygaid. yr ymenydd, neu rhywbeth. O, paid. O, Meddwl. Enaid. O, enaid, ie. Oh. Be sy'n diddorol yw, ti angen mynd nôl i llefydd chi wedi bod o'r blaen, jyst i gweld os mae clo wedi datgloi jyst achos. Yn ei coll callback. Nice. So mae gyda ni'r babi, thing, chalice, a dyna ni. Ble mae'r cwpan? Dyna fe. O ie'r cwpan. So just y 2 elfen yn ar ôl. Llygaid a'r gwynt. So, sdim byd fan hyn, fi'n credu. Na. Ni yn, literally. So nes bod i'n ffeindio rhyw fath o bwyell i agor y drysau yma. Yn bach yn stuck. Dylen nhw gadael mwy ni o gwmpas, fi'n credu. Ar borth y gêm yma, angen mwy o bwyell. Beth yw lluosog bwyell? Mwyell. Mwyell, briliant. Okay, angen mwy o mwyell, diolch. Bwyell. Bwyellau? Bwyellau. Ie. Sa'n ni'n iawn i fi. Bwyell. O, da iawn Odin. Hei, mae Odin nôl. O'n i'n meddwl ti di mynd. Wrth Odin yn dweud tarai, Josh. Oh, right, sorry. Oh, God. Oh, comedy. Oh, dear. Sapapa, ble mae bwyell? Fi'n checio'r un llefydd fi wedi checio'n barod, ond... come on nawr. O, fi'n gallu defnyddio carreg, ti'n meddwl? Ni ddim wedi meddwl am hynny. Trio fe. Taflu fe, bydd rhaid i fe bod yn shot dda i hwnna gweithio, ddo. OK, barod? Right. Lan. Oh, come on! Yes, o fi'n gweithio. Beth mos ti wedi gollwng y bwy o llawr y pit? Ie. O, na, dyle fel respawn bwy allan y gêm yma, fi'n siŵr. Just angen ffeindio ble oedd fel y source. Tiod. A thing. O, ddim las. Mewn fan hyn falle. Ble fi ddim wedi bod nawr? Fi'n colli'r plot fan hyn. Cyw. O, fi just angen rhywbeth i torri'r thing. Ydy unrhyw un o ti wedi trio'r Croeso'n Rhan o blaen? Maen nhw Walkers Max Strong. Na. O, bwyell! Jalapeno cheese. Ie, fi'n cael y Bwyell right y out. ca. Ie. Maen nhw'n jalapeno and cheese. Ooh, no. Maen nhw'n... Ooh. Was it jalapeno cheddar? Probably jalapeno cheddar. Maen nhw'n amazing. Maen nhw'n mor boeth. Cwestiwn yw, Maen nhw'n tasty. ydy nhw'n w to ar y rw? Dyna'r cwestiwn. Ooh. Ooh. Oh, Definitely. Maen nhw'n mor neis. Oh, fi ddim yn gael o'n mynd. Right, cerdded trwy fan hyn. Maen nhw'n really tasty hefyd, ond... O, na. Na. Nes i gymryd gollwng bwyell. O, mae'n hwyadyn ar llawr ydy, ie? Na, thing. Ond fi ddim eisiau pigo fe fyny, achos fi'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd. Fi'n mynd i colli'r bwyell. A fi'n methu fforddio. OK, nes i ddim colli fe. Dyma bwyell fi. I swear to God, nhw'n neud hwnna ar bwrpas. Fi'n cys... Beth yw hwnna?
Ble mae bwyll fi? Ble? Right, fi'n mynd nôl am un arall. Rip. Fi'n credu maen nhw'n neud hwnna ar bwrpas. Yeah. Mae fe jyst yn rhywbeth, achos nes i ddim gwasgu unrhyw botwm. A nhw jyst yn poenidio fi trwy'r... Gael fi cael e, wedyn cymryd o fi. Right. Oh! Right, fi ddim yn mynd i colli tamer. Just eisiau'r bwyall nôl. Okay. Okay. Fi wedi bod ffordd ma fi. Just ddim yn gwybod. Oedd dau mewn fan hyn yr un tro. Ble mae bwyell? Ble Mae fi mewn y mae fridge o bwyell? blaen. Yr rawgar. Ble mae bwyell? Oh yeah, bit up. Na. Na. Ready, Sam? I'm saying, Ble my boy, yes, ble my ble mae bwyell? Yeah. boy. Chicka chicka. Wow, wow, wow. Lan y grisiau. O, fi angen y bwyell. Agor y drysau i gyd, a wedyn mae'n ffain i fi taflu i ffwrdd, ond heb y drysau yma ar agor, sa'n gallu mynd i'r bit nesa. Just roi e i fi. Computer says no. Oh no. Oh, come on. Fi di bod yma, sdim bwyell mewn fan hyn. Neu oes na. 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 Oh, God. Party parrot. Os ti'n edrych ar y chat, ar y stream, mae'n like animated parrot yn like dawnsio fel yna. Wrth gwrs ma fe. Wrth gwrs. Brilliant. Yes, Yep. Ricardo Flick. Brilliant. Oh yeah, y dyn cyhorog yna. Yeah. Yeah. Good old Ricardo's Milos. Come on, pawb. Ricardo. Oedd un fyna ar y llawr. O, beth sydd fyna? Na, dartiau. Syniadau da, lle bydd y bwyall yn byw, guys? Cegin. Cegin fi di bod yna. Dwi'n cadw fy mwy allan y cegin. Yeah, just rhag ofyn. Ar bwys y gwely? Ar bwys y gwely, fi di bod yna. Not sure. Na. Teach fi googlo. Gweld os mae fel list o spawn points am hammers. Please. Oh, not quite axe. Yeah, Beth i please. cael big head code.
Ie. Pro Evolution cynta. Ie. Neu chwarae yn y fforest a pethau, ie. Unrhyw un yn y chat i chwarae'r gêm yma a sy'n gwybod lle mae y pethau. Y bwyell. Ni gallu agor y drysau i gorffen y gêm yma cyn 10 o'r gloch. Cael fi gwybod, achos ni Fi ddim ddim yn yn siŵr mynd os i... ni'n mynd i orffen y gêm yma erbyn 10 o'r gloch. Na, fi'n gwybod, ond ni'n gallu breuddwydio. Fi'n Alright. credu os byddwn ni'n ffeindio'r bwyell nawr, byddwn ni'n eitha hyderus i gallu neud e. Ond heb y bwyell na, fi ddim yn gweld unrhyw ffordd gallwn ni agor y drysau ni heb agor eto. Ti di ffeindio unrhyw beth, Owain? Na. Na, rwy heb. Oh, Jesus. For the love of God. Right. Edrych faint mor araf oedd y drws yna'n agor. O'n i yn y ffordd, probably, yeah. Okay. Ble mae'r bwyell? Dyna'r unig araf ni wedi cael trwy'r gêm i gyd, efe, oedd y bwyell na. Ie. O, hwnna'r gol hefyd. Right, fi'n mynd lan grisiau eto. Ni'n mynd round a round, ond mae rhaid... Fi'n siŵr bydd e'n troi fyny rhywle. Na. O! Ni wedi bod yma. Stephen, os gennych chi unrhyw newidiadau i wneud i'r Pokemon Gen 2, rydw i'n dechrau roi nhw i mewn i'r gêm nawr. Right. Byddai'n checio'r rester. Mae yna Google thingy. Google Sheet. Whoops. Right. Right, beth sydd da ni? Ie, fel arfer ti'n cael fel llefydd lle mae'n rhoi hints a tips a pethau. Gyda gêm a fideo. Wel, rwy wedi ffeindio walkthrough. Okay. Ie, better ti, mae walkthrough ddim, mae'r person ddim yn gollwng y bwyell. Ie. Better ti unrhyw arian, dyna sy'n digwydd. Na. Dechrau dychmygu bod ni'n mynd i cael un nawr. Right.
Oh, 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 oh. It says Falle note. dyma... Be careful not to drop your axe here like I did. This made me very confused for a solid 3 minutes, as I really couldn't find it. 3 munud. O, diolch am rybio hwnna mewn. Diolch. Brilliant. Diolch. Falle os fi jyst yn clicio R2 mhob man. Pyd bwyell fi jyst yn ymddangos yn fy law. Come on, bwyell. Fan hyn oedd e wedi dyflannu. Le ma... Pan nes i bwrw'r baba. Iaga. Baba Yaga. Good. So dim byd fwy defnyddiol na hwnna. Great. Baba Yaga. Baba. Baba, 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 Yaga. Hey, hey, hey. Baba Bum. Baba. Baba, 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 baba. Come on. Fi'n mynd i cael gair eitha hir gyda dau bana. Ai gêm. Mae'n gêm dda, ond byddai'n gwell, bydd mwy o gyfleoedd os chi'n gollwng dy bwyell bod na respawn spot gweladwy i gallu nôl eto. Mae'n just yn drist. Oh, come on! Unrhyw please. Oedd na spot specific lle maen nhw'n gallu troi fyny? Oh? Dim clem, rwyf ddim gallu ffeindio unrhyw beth ar-lein. Okay. Unrhyw syniadau eraill gyda unrhyw un? Right, falle gweld yn y llwyni. So oedd unrhyw beth. Mae'n ar glo. Fi'n teimlo fi wedi bod pob man nawr. Apparently, mae'r axe gallu glitcher troi llawr a just disappear. Oh, Os ti'n God. gollwng e. Great i gwybod. Alright. Good. Glitcho yn y llawr. So mae glitches ar y gêm yma sydd ddim modd kind of, that's it. Dyna ni. A hwyl fawr, ffrindiau. Chi di gorffen y gêm. Ah, man. Just rhoi fi rhyw arf gwahanol then. Sim rhaid fi bod yn bwyell. Just rhoi fi rhywbeth. Yeah. Ni ddim yn eitha bell, though. Mae just... Mae 2 elfen olaf. Y peth yw, os mae fe wedi mynd trwy'r llawr, chi ddim methu mynd. Like, ti methu neidio mewn i'r llawr. Os fi'n cofio, tro diwetha nes i chwarae, mae yna... Os bydde bwyell dyn ni, mae yna tub bath fan hyn rhywle.
Ond fi methu cael gafel arno fe achos dim bwy all. Right, dim byd mas fyna. Oops. Ti'n cofio lle nes i gollwng e? Fi'n credu rhywle fan hyn nes i gollwng e. Os fi'n cropio'n ar y llawr. A mae so fan hyn, man. So fi'n credu beth sydd wedi digwydd yw yn y cod, fi wedi taflu fe falle ar ddamwain, a fe wedi mynd i man lle fi ddim yn gallu mynd heb torri'r thing. Dyna'r unig logic gallai gweithio mas achos... Oh my god, edrych ar y cherub yna. Ugh. Sick. Rwyt ti'n gollwng un lawr yn y lle efo bricks hwnna, oedd ti? Yeah, yn y basement, yeah. Ond fi'n credu, pan o'n i wedi torri'r thing, oedd e fel yn automatic, wnaeth e diflannu? Ie, rwyf fi'n darllen bod os ti'n pigo rhywbeth lan, neu interacto rhywbeth, mae'n just gollwng e. Ie, Sy'n yn really syth. annoying. Ie, so yna'n dig, achos weithiau mae rhaid i ti... Ie. Stupid. Right, oedd un fan hyn o'r blaen. Os ni'n trio mynd lawr fan'na, na, mae'n stopio ni. So os ti ddim hyd yn oed gallu gorfodi dy hun i mynd lawr fan'na. Ddim yn gallu gweld unrhyw beth lawr fan'na. Oh. Beth? Nath e actually... Yeah, ti'n gallu neidio off yr ochr. Okay. Wel, naeth e gadael ni am eiliad. See, mae hwnna'n rhywbeth byddwn ni'n gallu wneud hefyd. Right. Just trio glitch lawr fan'na eto. O! Ofyn. Mae'n rhaid ti syth nôl lan. Yeah. So, yeah, dim ond yr unig gwendid fi'n gallu gweld yn y gêm yma yw y ffaith bod y glitch yma'n gallu digwydd. A, os ti wedi treulio amser, does na ddim ffordd o kind of rhaid ail afal yn y gêm, gosodiadau, does na ddim fel checkpoint i gallu mynd nôl campwaith. So, heb y mecanig yna, dim modd o dod dros y glitch yma. O'n i bai am just gobeithio bydd... na. Just mynd nôl i move, mae Kieran yn dweud. Classic. Yeah. O'n i'n gwybod lle o'n i'n sefyll gyda'r gwartheg, fi'n gwybod.
Oes enw Cymraeg am move? Na. Ewch, bywch. Ewch bywch. Ie. Move. Move. I want you in my hoof. Oh, nice. Da iawn. Spend the night together. Oh, come on. Right. Sorry, guys. Dwi'n teimlo, dwi'n dod i'r pwynt lle ni just literally wedi bod yn mynd rown mewn cylchoedd yn chwilio am y bwyall sydd ddim yn mynd i ymddangos achos rhyw glitch yn y gêm lle chi'n colli, ti'n gollwng colli fewn byth. So, ddim yn gwybod os oes lot o bwynt fan hyn. Edrych trwy y ffenest, methu gweld rhywbeth mas fan'na. Bach o waed fan'na. Rhywbeth fan hyn. Na. Fan hyn. Nope. Right, os ti eisiau gwybod beth sy'n digwydd ddo, mae hen fideo ni'n chwarae'r gêm yma, lle ni'n mynd trwy'r gêm cyfan. So mae croeso chi sgipio i'r darn lle ydyn ni nawr a gwylio'r gweddill. Ond ie. Ewch bywch ewch. Oh, good. O ie, fi o'n... Fi wir. Dim yn gwybod beth. Mae rhywun ar y forums wedi gofyn am like hints, but non-spoiler hints. Yeah. Dwi fi darllen y hints. Yeah. Well, ni o bron wedi cael un hyn. The basement with the bottomless pit has something hiding within the walls. The room with the pentagram has always made me feel uneasy. Oh, no. Who leaves the stove on in the kitchen unattended? The bedroom Oh, has a needs to make safe. Too bad you couldn't just ask for the code. Have you ever tried your hand at Safe? piano? Couldn't quite get the hang of it. Be mae'r safe? Fi'n gwybod ble mae'r piano. Gwely, apparently. Okay, fi'n gwybod... Right, dyma'r stafell gwely. Sa'n gallu gweld unrhyw ffordd o agor hwn, ddo? Gweld? Ble mae'r saff? Fi ddim yn gwybod. Ti wedi agor e? Neu... Fi ddim yn gallu gweld saff. Ti gallu gweld saff? So rhywbeth fan hyn? Wel, yn y gwesti, mae'r saff wastad yn y cwpwrdd. Yeah, so ffordd o agor y cwpwrdd. Ti'n gallu agor y drws? Ie, fi'n gallu agor y drws yna. O, beth oedd fyna cwpwrdd fyna? Rwy'n rhywbeth fyna cwpwrdd fi dde. Lle nawr? Nôl mewn yr ystafell gwely. Right. Fan hyn? Na, i'r chwith nawr. Fan'na? Edrych trwy y drws. O na, hwnna'n mirror. Never mind. I'm talking about the mirror. Yep. Oh yeah. Yn ni'n mynd i chwarae ar game Michael Jackson? Yeah, fydd o'n good. Just i dod dros y pwynt yma. Oh god. Yeah, ble mae fy safe? Fi ddim yn gallu gweld safe. Dim clem ta. Falle mewn un o'r stafelloedd ti wedi cloi mewn fel un arall. Oh. Beth am te? Nawr ni'n mynd i y piano. Ie, triwch hwnna. Dyna'r stafell ymol chi fi'n credu.
Y piano yma. Rhywbeth ynglyn â hongian. So, gyda'r bwyell, byddwn ni'n gallu torri hwnna off. Pan mae mor soff. A ti'n methu bwrw gyda hwn sy'n ddim yn dig, really. Na. Hoffwn ni gael rhyw fath o code nawr i gallu just spawn. Ti'n fel y hen GTA y pethau, gallu ti spawn o fel holl arfau a pethau. Dyna'n good. O, mae hwnna'n gas. Beth dweud gweddill y hints o? Roedd hwn i gyd o'r hints. Okay. Good. Oh well. Oedd e'n dweud ti'n gallu cwmpo lawr y twll? Na. No. Okay. Oh. I'll just cau y drws, agor y drws. Bloop, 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 bloop. Dyna be ni angen, guys. Yw bloop, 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 bloop. Sef y rewind feature sydd ar y Switch ar gyfer yr NES neu SNES. Chwel, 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 chwel. O, o'n i'n meddwl am eiliad oedd hwn yn bwyell. Beth yw hwnna? Dim clem. Salami. Salami. Yn edrych fel? Noise. Canolbwyntio. Beth yw hwnna? Na, ddim salami yw e. O, hwnna oedd y thing sydd yn neud yr troi y ffwrn off. Sorry, ddim salami. Wedi'r cyfan. Edrych ar y llawr. No. Yeah. Yeah. Yeah, mae'r gêm di torri. Fi ddim yn gweld unrhyw ffordd o wneud hwn nawr. Sy'n drist achos fi'n gwybod
Mae'r gêm yma'n eitha clyfar. Sut mae'n cael ei wneud. So, tro ola fi edrych am y thing, ond fi literally ddim yn credu ni'n mynd i gallu wneud e. Fy ni jyst gael ffordd o fel gwasgu botymau random a ffeindio ffordd o ffeindio fe to. Rydw i jyst ddim wedi diflannu a byth fel ma fe. O! Beth? Hwnna'n weird. O, jyst y golau'n mynd off. Dyna. Okay. Ooh. Oh no! Oh, no. So, os chi newydd ymuno gyda ni, ni'n chwilio am fwyell. Fwyell sy'n mynd i agor drws. Fwyell hyd. Fwyell, wel na, jyst fwyell arferol. Ond mae yna glitch o fewn y gêm yma, a does dim save states, so fi'n mynd i cael chat gyda dau bana ynglyn â hwn, achos os chi ddim am roi save states mewn gêm, mae rhaid felly ddim cael y glitches yma sy'n meddwl chi'n methu cario ymlaen, achos heb fwyell, dim... Wow, oedd hwnna'n weird. Weles ti hwnna? Beth oedd e? Wow, mae fel... Gweld e? O ie. Ooh. Anyway, Huh. ti ddim angen... Ie, heb y fwyell yma, mae'n amlwg, so ni'n mynd i gallu parhau. Oes i'n lawr fyna falle? Na. Edrych am hob cyffwrdd. Oh god. Na. Chodi pob brig. Carreg. No, beth yw'r dweud? Left no stone unturned. Ie. Chwilio am bwyall yma. Bwyall! Damn you. Felly. Yeah. So os rhywun gyda ffrind sy'n gweithio yn Wales Interactive ar hyn o bryd, sy'n eisiau just danfon nhw neges ba, oes na quick code i just reseto'r eitemau, ddim y saves. Ni'n gofyn am amhosib yma. Ond, i at y pwynt yna nawr. Ar y llawr? Na. Right. Wyt ti wedi mynd nôl i'r pentagram room? Ie. Na i'n mynd nôl ddo. Na i'n mynd nôl achos falle bydd rhywbeth yna. Ond, ie, fi wedi bod yna. Okay, dyma ni ddan. Nôl i'r stafell yna. Edrych am hob cornel. Na. Renat, right. Oedd Renat yma pan o'n i wedi curo'r gêm yma tro gyntaf. Bydd e'n gwybod beth i wneud. Right, ni gyda problem lle ni wedi colli'r bwyell. Ni wedi colli'r bwyell 2 waith mewn mannau gwahanol. Un lawr twll a'r llall mewn coridor bach gyda llwch mewn e. A dim modd cael e. Oes na ffordd o gael bwyell arall, achos ni wedi bod yn cerdded o gwmpas fel idiot am rhyw hanner awr i awr yn hawdd. So, fi'n credu bod y glitch yma yn just... Hwna i fi sy'n gadael y gêm yma lawr yw, os chi'n neud... A beth sy'n annoying yw, fi'n gwybod falle tro cyntaf nes i gwasgu taflu, right? Ond yn digon teg. Ond yr ail tro, nes i just pigo rhywbeth arall lan.
Okay, os dwi'n cofio, mae yna un yn un o'r cypyrddau. Ie, ond fi'n credu mae angen bwyell i agor rai o'r cypyrddau. Okay. Fi'n cofio, oedd na bit, a oedd rhywun art di helpu ni gyda'r code, ond mae'n weird, pan ni'n mynd i'r stafell gwely tro yma, sa hyd yn oed yn gweld y saff fanna. Dwi heb weld hwn ers oesoedd. Ie, fi'n gwybod, oedd e fel cwpl o blynyddoedd yn ôl. Okay, so. Ble mae'r saff? O, fi'n credu oedd un arfer bod uwchben y tân. Ble... Neu oes rhaid roi'r golau y tân allan cyn i fe ymddangos? Neu... Oedd ni'n dechrau hyn o'r dechrau, neu oedd ni'n dechrau o save neu rhywbeth? O'r dechrau? Achos, os ti'n gofyn, nes i gwasgu new game, mynd mas o fe, nôl i just newid yr iaith dyna gyd. O, ie. Yr un di mynd yn dawel. O, beth sy'n fyna? Na, dim byd. Ie, ond o beth ni... O, mae cwbl fan hyn. Sef, ni methu agor e achos mae yna... thing yna. Mae yna clo arno fe. So ie, please, dweud wrthyn ni rhywbeth sy'n mynd i helpu. Neu, nawn ni gorffen e fan hyn achos sofen deg i bobl. Dyma yw'r... dyma yw'r lle fi'n credu mae'r stafell ymolchi fod, ond heb y bwyell i bwrw fe, yr holl clof. So, os mae unrhyw un yn chwarae, peidiwch cnocio dwywaith eto, byddwn ni'n dweud, unwaith chi'n cael y bwyell, jyst ewch o gwmpas pob un ystafell yn torri pob clo off y drws. Yeah. Achos, so chi'n cael ffaff os ti'n colli'r clo wedyn. Achos mae hwn just... hwn yw'r hyn llef. Bod yn stuck trwy'r amser. Mewn game. Gyda'r glitch. Yuck. Mae'r gwai dros y bechod odd yn ot. Ie, fi'n gwybod, ti'n teimlo'n poeni. Gwybod hynny. Be ni'n mynd i wneud? Be ni'n mynd i wneud, dweud? Ar wan i just dweud nos da. Okay, mae hwn fel rhywbeth o cwbwrdd. O, un munud. Come on. Come on nawr. Roi bwyell i ni. Roi bwyell i ni. Na. So beth digwyddodd tro diwethaf, o'n i wedi gweld un o'r reina, a wnaeth y bwyell jyst dyflannu, achos wnaethon ni taflu'r thing yna. Neu beth mos ni wedi cael popeth am y pentagram nawr? Beth ti'n meddwl? Na, ni heb. Achos heb y stafell molchi, dim modd... mae stafell molchi fan hyn. A dim byd i torri mewn i'r ystafell yna, so... A hefyd, mae ystafell yna hefyd. Falle mae'r... O, ne, ni wedi gweld hyn. Ffonio rhywun? Na, methu.
O, na. Mae'n eitha creepy bod yn fel plentyn go iawn yn y llun. Right. Right. Credu mae Stephen wedi mynd i chwarae Pokemon yn dweud i Stephen. Meddwl amdani. Ie. Na, Dyna ni ddim yn byd. Oedd hi'n checio'r restr o Pokemon newydd i check out cyn i Kieran roi nhw yn y gêm. No. Ti gweld hwnna? Na. Rhaid setio fyny song request i fyny angen chydig bach o John ac Alun neu Dafydd Iwan. Yeah. Tio beth, mae hwn wedi bod mor rwystredig fi'n credu hyd yn oed John ac Alun a Dafydd Iwan bydde ddim yn helpu. A maen nhw'n helpu am bopeth, fi'n cytuno yn hynny. Ond, So, wnaeth ni bendant colli un o nhw fan hyn rhywle. Oedd e fan hyn? Sa'n siŵr. Na fi. Oh, rhywbeth na. Forget it. Rwy'n meddwl rwy'n ti on. Mewn fyna, ond sa'n siŵr. Ie, o'n i ddim yn gallu cael e ddo, so. Come on. Na. Na. Ie, wel. Dwi ddim yn fan hyn nawr, so. Yna drws fyna rhywbeth. Glitch. Right, nawr ni'n mynd nôl right i'r gwaelod, jyst i cael un check arall. A os ni ddim, fi'n credu mae rhaid ni just cyfaddau bod y gêm di torri. Sdim modd cael respawn o'r bwyell. A sdim modd agor y drysau, so sdim modd wneud y gêm. Achos, sdim byd newydd di ymddangos. Pity really, ond dyna ni. Ti'n gallu cofio'r ffordd? Lawr fan hyn. Na, hwnna ddim yn fed, na. Hwnna just yn cwbwrdd. Na. Un munud, oedd yna cwbwrdd fan'na. Mae ddim yn gael fi agor hwnna. Na. Clock. Dyma ni. Ydy hyn y
stafell o pentagram? Na, O. dyma'r stafell lle wnaethon ni colli un o'r bwyell. Felly, ni jyst eisiau cael go i weld. Mae fe'n ymddangos yma eto. Na. Wel, gobeithio pan ddaw Made of Scare allan, so nhw'n mynd i cael rhywbeth fel hwn yn digwydd. Achos mae'r gêm yna'n edrych yn wych. So I wedi clywed bod yna fersiwn Cymraeg eto, ddo. Bod y can o gan i ddechrau, so hwnna o reidrwydd yn meddwl bod y gweddill y gêm, actually. Mae hwnna just fel intro can i'r trailer. Felly, ddim piti os dwi ddim, achos mae'r gêm yma, ei gwendidau o'r bwyell, a dyna'r unig peth dwi ddim yn hoffi am y gêm, y glitch yma. Mae popeth arall. Mae fe'n gêm dda. Os chi'n gwylio ein fideo arall fel 2 mlynedd yn ôl, oedd yr un art di helpu ni gorffen. Chi'n gallu gweld ni'n curo'r gêm. Byddwn ni wedi curo'r gêm erbyn hyn. Just y tro yma, just y glitch yma. Ti'n methu gael o fe'n unrhyw beth arall ond glitch. Mae wir yn pity, really. Ond, am dathliad o gemau gyda fersiynau Cymraeg, nawn ni ddweud gafon ni amser hwyl heddiw. Yn y marathon yma. Ie, mae wedi bod yn good. Hwyl. Ie. Ni wedi bod yn streamo 11 awr, 49 munud. Waw, 11 awr. Wow. So... 10 mwy munud i gwneud y... O, beth yw hwn? Mae hwnna'n glitch, edrych. Ti'n gallu gweld hwnna? O, ie. Pawb i gweld y glitch hwnna, just am eiliad. Achos mae'n ffordd neis jyst i gorffen e off. So, yeah. Nawn ni mynd trwy, a beth sy'n digwydd? Oh, come on. So, yeah. Mae wedi bod... Nawn ni jyst edrych trwy'r ffenest am syniadau olaf nawr. So, yeah. Hapus i gadael efo hwnna. Yeah. Diolch i bawb yn wylio a cyfrannu yn y sgwrsiau difyr ni wedi bod yn trafod pethau o cartoons y 90au i Pokemon, i Yu-Gi-Oh, Digimon, pob math o bynciau gwahanol. Fi'n credu mae Stephen Owen a fi wedi blino erbyn hyn. A fi'n credu mae'r marathon yn heriol. Ond ie, gobeithio bod nôl fori. Wel, fi ddim yn gwybod, gawn ni weld. Mae Odin Art yn dweud, gwneud 10 munud arall, cyrraedd y 12 awr. Oh, right, well... Gwyth ti eisiau chwarae am 10 munud ta? O, ti gallu mynd. 10 gloch, wel, fi angen mynd nawr, fel ni'n dweud. Ti'n gallu rapio fe fyny. Ond na, mae wedi bod yn lot o hwyl chwarae a fi methu hyd yn oed ffitio 10 munud. Dyna yw terfyn fi. So diolch am gefnogi'r stream trwy wylio a cymryd ran. Brilliant. Peidiwch y ti ymuno mewn. Hwna dim ond ar iOS. Ni methu gwneud hwnna. Ie. Ti eisiau cael rhyw Apple product a chwarae, fine. OK. Nos da. Diolch i Owain am y holl gwaith mae fe wedi wneud ynglyn â'r overlays a popeth. Mae wedi bod yn wneud hwnna, mae'n gwaith ffantastig a mae'r holl stuff technolegol a set o popeth fan i gyd yn Owain. So, yeah, mae'n brilliant. Gwybod bod o'n i'n dweud, o'n i'n cael sweats bore yma yn meddwl, beth os mae Owain yn sal, neu. Bydd ni'n cael y sefyllfa hollol wahanol, so diolch i ti boi. Yeah, mae wedi bod yn good. Diolch Stephen am dy lais. Dim problem. Eitha neis, mae wedi bod yn good. Yeah,
gawn ni weld fori. Fi wedi blino i'r max heno, so falle nawn ni wneud GTA 5 cymunedol. A os ni yn, bydd e hanner awr i 7 i 10, rhywbeth fel yna. Bydd croeso i chi mynd o mewn, ond os ni wedi blino gymaint, falle bydd rhaid canslo. Gawn ni weld, falle bydd ail gwynt gyda Owain. Bydd e, come on, GTA 5! Fi eisiau chwarae yn y casino. Mae criw eraill yn ymuno gyda ni sy'n keen iawn, so gawn ni weld sut mae hwnna'n mynd. Diolch eto am wylio. Yeah, wedi bod yn really good. I teach fi just chwarae fath o terrorist hunt ar Rainbow Six neu rhywbeth. Just i curo y 12 awr mark. Oh, go on. Ti cario ymlaen. Fi'n mynd i mynd off nawr. Ti chwarae gyda Kieran a Stephen gallu gwrando, ond fi literally wedi bwrw'r wal. A na i gweld chi ar y ffôn. Mae'n update. Oh, forget it. Diolch Rhan, diolch Kieran, diolch i bawb arall oedd yn rhan o fe. A hyd yn oed pobl sydd jyst wedi gwylio, mae'n ffantastig bod chi'n gwylio, a sim rhaid i chi fel lurkers yn groeso mawr i chi. Mae wedi bod yn unrhyw beth ti'n gallu meddwl am... Oh, sorry, go on. Na, mae just wedi bod yn really good. Really hwyl. Gwahanol. Fel, you know, Ffiliffest arall. Yeah. Wedi bod yn arno. Yeah. Okay, cool. Diolch hefyd am fel wnaeth Alex Humphreys wneud erthygl ddoe a oedd hi wedi wneud fel darn yn ffeil a newyddion 7, hanner wedi 7, a oedd e'n cefnogol iawn o wneud streams yn Gymraeg a gwaith cyfieithu gemau fideo. A Gaf Murphy hefyd, diolch i fe, mae fe wedi rhoi fel adborth positif iawn. Mae fe wedi ymuno gyda'r Discord, a mae jyst yn gret gael y cefnogaeth yna, achos weithiau, mae fe'n hwb mawr, a hefyd mae'n neis bod pobl yn gwybod i gallu ymuno mewn a bod yn rhan ohono fe. So, diolch yn fawr i chi am roi'r pethau yna mas. Mae'r adborth a'r trydar a'r cyfryngau cymdeithasol wedi bod yn gwych heddiw. A fi'n credu lot ohoni oedd cefnogaeth yn y darnau ar y teledu a'r Cymru Fyw hefyd yr erthgl hynna. Felly, cool. Os chi heb ymuno gyda Discord, a na gadael i Owain penderfynu os mae eisiau chwarae mwy o gemau i cael 12 awr, ond fi'n mynd i mynd off nawr. So na i gadael i ti. Diolch pawb, na i weld chi cyn bo hir. Dyma'r erthygl roedd Alex Humphreys yn ysgrifennu. Gweld ti Morgan. Iawn, pob hwyl. Fi'n cael gweud, helo, ni'n arno fe. Yeah. Little screenshot yn ni chwarae Destructive 2. Nice. Hey, llun o Morgan hefyd. Nice. Yeah, hwnna'n pretty good. Hwnna'n really good. Na, mae'r webcam fi wedi mynd band hefyd nawr. Mae Skype wedi cloi. Mae'r screens wedi rewi. Mae hwnna'n hwyrw Skype. Yn ni'n mynd i aros am 12 awr? Faint o munudau sydd ar ôl? Faint o funudau? Let's gweld. 4 munud. Chwarae Cards Against Humanity? Fi wedi cael chwarae fel little game o hwnna os ti eisiau. Sy'n bydd hynny'n gweithio. Pagin. Be dwi'n mynd i wneud? Faint o bob sy'n wylio 8. Mae'n eisiau ymuno. Actually, yn ni gallu chwarae hynna ar stream. Falle na. Yna wefan i chwarae Cards. Ond yn ni gallu actually chwarae hynna ar stream. PG. Mynd off brand y chwarae. Sa'n siŵr os ni gallu gwneud hwnna. No, fydd Mentor Philly ddim mor hapus
O ie, ni'n sy'n rhedeg y Ffiliffest nawr. Woo! Ffiliffest. Y blwyddyn yn ôl yn y Ffiliffest, nes i cloi drws y castell. Felly Ie. roedd e'n teimlo'n cool iawn. Fel Nice. rhyw brenin. Ie, mae Ffiliffest yn cool. Mae gutted roedd obviously ni ddim gallu gwneud yr un proper. Morgan dweud, cer amdani, beth yw e? Well, Beth mae yw Cards e? Against Humanity yn like Brr. extremely dark humid. Like, ti'n chwarae cards a ti'n cael... Mae fel pawb yn cael 7 ceredin a pob ceredin, white cards, mae'n cael ei galw, nhw'n gwyn. Ac nhw'n cael fel different phrases neu geiriau arno nhw. A wedyn mae yna un ceredin D mewn y canol sy'n cael rhywbeth fel... rhywbeth fel, like, a gair efo fel missing word mewn e. A ti angen rhoi eich most offensive card mewn I completeo'r like, gair, a wedyn mae'r cards yn dewis yr un sy'n un hoff nhw. Mae'n... Bydd fi dweud bod e'n probably a bit risky am Twitch. So, yeah. Bydd ni gallu chwarae hwnna mewn private. Mae'n hwyl. Mae gen ni 1 munud ar ôl. Be fi'n gwybod os ni'n cael just game multiplayer bach I chwarae? O na, just siarad am 1 munud olaf, rwy'n meddwl. Wel, dwi'n dal ceisio gorffen y Pokemon. Yeah, nice. Yeah. So... Just wneud I Spy. I Spy. Sy'n gwybio. Faint o'r Pokemon sy'n cael ar ôl nawr? Wel, mae rai nhw'n rhy hir. Felly, mae rhaid newid y teitls. Yeah, ormod i'r StarCraft jokes. Yeah. Yeah. Na, mae'n hoffi'r ffaith bod ti wedi bod yn mynd trwy'r Pokemon I gyd a like just cyfieithu'r enwau nhw I Cymraeg. Mae'n really cool. Cymryd oesoedd. Yeah, I bet. Let's see beth sydd fan hyn. Let's see, mae'n rhaid ni'n cael... A ni'n iawn os wy'n dangos ar y stream? Yr enwau? Yeah. Yay. Wee. Dwi'n gallu zoomo mewn. Na, okidoks. Beth ni gael? Bulbasaur, Hedosaur. Hedosaur. Crwbang! Rhoffi'n hwnna, Blastoise, Crwbang! Wel, y rai gwyrdd yw'r rai yn y gêm. Yeah. Dwi'n cymryd. So ni'n sownd am Octillery. Hef mae rhy hir. Mae rhaid bod 10 llythyren. O ie, mae hynny wir I efo cymryd lot o amser I roi nhw yn y gêm. Well, yeah, I bet. Oh, mae'n really cool. Mae'n hoffi hyn. Snubbull yn dod yn troi mewn I smwt. Na, Snubbaloo Smut. Yeah. Smut. Beth Iogof. 8. Magwden. Magwden. Hwth mae'n malwoden. Magma. Dyna beth dwi'n gwneud. Dwi'n treulio fy amser. Mae'n good. Mae'n hoffi e. A ni wedi bwrw Siwr o 12 fod. mark nawr. Yes! Ni wedi. Wei, ni cael gwobr? Na, ni ddim.
Daw. dim o Daw. uptime. 12 12, dau 2, awr. Yay. Nice. Okie dokes. Wel, ni jyst wedi bwrw'r 12 awr mark. So, Woo. mynd i diweddu fe fan'na. Yeah, so, Rhynod sy'n dweud ditto yn un math. Hang on. Eto. Un math, beth di un math yn golygu? Eto yw ditto. Eto. Oh. Fel ditto and eto. Pan mae'n caps? Eto. Ni'n cael ditto, ydyn ni? Yeah, mae yna ditto, gif. Ditto. Right. Eto again. Eto. Yeah, well, na, hwnna'n just un T. Am eto, ydy e? Well, as in, again. Yeah, ond ditto, yeah. Felly mae'n joke. Yeah. Pun. Pun. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn Pun, fawr pun, iawn. pun, pun. Mae mor efryd fan nhw'n puns. Yeah. Well, most of nhw ti'n methu actually just, like, translate nhw'n properly. Na, dwi'n methu. Just really geiriau am nhw. Fel Right. Pikachu. Actually, beth ti wedi gwneud am Pikachu? Ni methu newid Pikachu. Na. Ond wrth gwrs, tyri'r C ddim yn bodoli, a'r ch ddim yn bodoli gyda CH. Yeah. Felly mae'n edrych yn rhyfedd, ond ni methu newid Pikachu. Siŵr o fod. Na, rwy'n meddwl. Na, Pikachu. Pikachu. Just gwneud y edrych yn Cymraeg. Na, dwi'n edrych ar-lein, ie, mae popeth yn Pikachu. Iaith. Pikachu, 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 Pikachu. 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 Weather. Right, rwy'n wedi gorffen y stream fan'na. Diolch i pawb sydd wedi gwylio heddiw. Mae wedi bod yn really da. Rwy'n wedi cael nice, like, bron 9 i 10 views steady trwy'r dydd, sydd wedi bod yn really good. Ac yeah, so diolch am pawb i gwylio. Ac bydd ni'n gweld ti yn y stream nesaf. Diolch yn fawr iawn pawb. Hwyl.